Lei gentheina hin eidal jitai. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in, sihgimna leiset a hin, sihna kon a peldoh in, vangam nom hoitah a cheng jing jing ding. Kum asot, kum ngailou, kipana gam a chun, gim genthei um talou, chu mun a chu khatvei i chen ding. Phat tampi che jing ding, O Pakai, keima nei vop jing e ti kahe. First Corinth bung 15, chang 52. Ahinla, sumton ginnung pena chu, hai khat sunga, mitphet kah louva, i bonchauva i kikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang thei louva, kaithouva um ding, chule eiho kikhel ding u ahi. Pathen in athutheng simdoh te ho Pathen in eibohpi ding tin, keiman taona hin mang tange. Pathen phattheina ichang uvin, insung miten, in le bung a, hiche, in hung kigong ho hi, u le nao Pathen in phatthei eiboh jal uvin, tuni nikho pha eipeuvin, aphat amun ithum thei tah jeh uvin Pathen thangvah u hitin, tunia program chomcha hung kigong in, hichea kimanchahna ding ho hi, keiman aphatcha iga kisah tup theina ding u le, ipanmun ho, iphat ho iga kilo tup theina ding uvin, kitup tah a iman theina ding uvin keiman khatvei simphong ahin nei inge katin, Lhakeh tasa Pu le Doctor Seikholet Singse, kinchaina le adalhah insung mite kilhamonna tohgon. Amun late Doctor Seikholet Singse din 1st July 2025 Tuesday, aphat pung 1 akiti ahin, aphat hi akilem ka kisah man jep lou jeh uvin, aphat hi themcha khat gei sang jongle, u le nao neihet them diuvin temna le taona kahin nei in, kin thempu a eipanpi ding uva Reverend Lamkhoseh Chongloi, Pastor KCBC, phat homto Paominthang keima bebul kahi in, phat patna tao Pu Paominthang Head Deacon, lemna thusei keima ma kahung hi ding ahin, kin kibol lona asei dinga Pu Lalboi mi upa hung hin tin, hiche jouva hin pute phat akitin, pute ahin one two akitin, hichea hi pute hon phat hi in kilah diuvin temna kahin nei masa in. Abana insung mite phat ahin, insung mite phat kichai chai le houlimna akitin, hichea hin Village Authority, KMC kitin, chuteng le anoiya hi ki fill up louva one two three kikoi hi, mopohna nei jat chom chom a kon atohkhompi aloi agol hihen lang, houbung langa kon hijongle, koi tabang hichea hi phat mang dinga kigong jousen hiche lai muna hi phat neilahpeh diuvin temna kanei in ahi. Chuteng le maicham pehdohna hung hin tin, Nu Lunthethem mi unu hung hin tin, kichai chai le kin thempu pa phat hin tin, kipa thuseina, gollhang Mamang phat chaina le an nehna dinga tao hi Pa Manglen Gangte tucha ama hung hi ding ahi. Tunia iga kimanchah nung chomcha iphon lhah nau chen chu hin tin tun, iphat ho chomcha ikimanchahna, manchahna ding sung uva, iphat jouse lhandohna le kipatna dingin taona eimanpeh dingin Pu Head Deacon ama phat kapen ahi. Tao hite. Phat tin le nidan tina eipui eikaihuai jing uva, kahinnau, kadamnau, kapao thengtah ka Pathen, nalungset malsomna neichan jal uvin, tuni nikho jong insung mite hon thilgon ahin nei ho hi, achesa nikho a kapu kapau Doctor Pu Seikholet Singson in adalhah insung miten kilhamonna dinga kin gon toh gon ahin neite ho, amun le aphat te ho jong Pakai, damtah a neipui lhung tah jeh uvin kakipah un namin theng kahin thangvah u ahi. Program sung kakigon ho hi eisuboi thei ho a kona nangman neichom khen uva, kangaito kagel ho sanga hoijo le phajo na phat pha kamu kit kahseuvin, ahung kimangcha dinga kin vaihom ahin, chuteng le insung mite houlim ding pi le pute ho ahin, nangma namanchah jing nitina kin thempu jong Pakai athahbeh a nahin manchah kit na, kaphat ho hi namin loupi a jo aum tah kahsen, eisuboi thei ho nat le sat toh lungjin te ho toh neichom khen un katia, kabonchauva dinga eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Phat phat na taona imanpeh uva, Head Deacon pu chunga kipa thu seijuvin, tuhin lemna thusei keima kahin, hichun ipi hile tuni hin afelpa hin eidalhah jeh uva hin, keiho hin anung u hi kadel tho ahi jeh uva hin, kalhahsam nau, kamitmo nau hi tamtah um ding katahsan in, ama nung hi katho got vang un katho jou lou nau tamtah aumin, u le nao lemna dol hihen lang, chuteng le u le nao kihoupi dan, kisinsah dan ho hi kathem pouvin, hijongle u le nao tuni hin kipa nikho hi hijongle ngailutna hi tuni hin avel avel a kamu thei uvin. Insung na ngailut nau, chuteng le kapu kapau na ngailutna ho hi akidangin, jan hi jenga jong chu kin le dong ho hi chate ho kikim pet ahi petna, kin le dong hi tuni hin mi jouse chibai na kibol man pon tin, hijeh chun kalunghem nau le kakilhaset nauva eilhamon thei u le, nangho mai kamu jal uva, keiho jong kilhamong a kaum thei uva, chuteng le kin le dong ijat insungin kigong jongle u le nao nangho bei a hi kin chelha thei ahilou ding jeh in, amasapen tah in tunia kin thempu a eipanpi ding uva Pastor pa ahin, ama chunga jong kipa thu kaga sei masan, chuteng le atohkhompi Board of Deacon ahin, chuteng le houbung, khosunga houbung jousea Pastor Secretary ahin, hung kiminpha ahin. Nangho jong ngailutna jal a nahung kalson uva, naphat ho nanlhelhah nau chunga, nachung cheh uva insung mi thalheng kipa thu kaga seiyin. Chuteng le pute lang ahin, pute ho jong namel u abona akimu kim jin, nachung cheh uva kipa thu kaga sei kit in ahi. Chuteng le mopohna jat chom chom a lamkai ho ahin, nangho jong namel u kimu thei jin, nachung cheh uva avel vel in insung thalheng kipa thu kaga sei kit in. Chuteng le chate loi ho, atohkhompi ho hihen lang, pu dol, pi dol, chuteng le ni le gang, tu le cha, u le nao, insa inheng, naiya gamla ahin, ngailutna jal a phat hon han lhelhah uva, insunga chate tohgon hi subulhit thei dinga nahon pan nahung lah jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Hijeh chun namichang cheh in chibai kana bol man pouvin, hijeh chun ban jin in sangin nabonchauvin lemna le chibai kabol uvin ahi. Hijeh chu chomcha lemna thu iga seinau hitan tin, tun kin kibol lona abanchal pai hitin, kin kibol lona eiseipeh ding uva Pa Lalboi, insung mi upa, ama phat petau hite. Amen. Amen. Masapen in Pa Pathen kathangvah in, chuteng le tunia ngailu cheng, hung kikhom cheng, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, hiche kin kibol lona chunga kin thempu a eipanpi uva Reverend Lamsih, chule atohkhompi Board of Deacon ahin, chuteng le khosunga haosa, chuteng le youth ho ahin, chuteng le houbung chom chom a Board of Deacon ho ahin, Pastor ho ahin, chuteng le adia tunia kin kibol lona kapute ho hung lhat thei jin jong kapute jal in kipa thu kahin phongin, chuteng le kapa in ana tohkhompi ho, lam chom chom a ana tohkhompi a, ana kiloikhompi a, tunia pan hung lahpi ho chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Ni masa in pa lu in koi doh tauvin, tunia hiche kin kibol dohna hi, kin chaina, tuthana hi, adalha insung mite, achate, atute ho vang le hamphatna kaputen, chuteng le angailu chengin, keiho khonunga dinga nei ngailu nau, nei khoto nau, nei neibepi kit diuvin, chuteng le nei tilkhou ning diuvin, tia program hung kigonna a, ngailu tah in hung jal chung uva kipa thu kahin phongin, keiho ucha hi kakimpet tau ahi jeh in, kaga kimpet tauvin, kin ho jong hi, pa kin hi, ka kinei le tia hung kigong ahin, kin kibol lona jong agangthei pen a, tia hi hung kigong a, hung kikou ahin, kou hai, chuteng le seikhel, seival jong, ahilou le kou lhun lou jong kan nei mai thei ahin, eingailu su bonchauva chu ina mu diu ahin, hijongle apeh pen a thil hung kigong a, thil kan bol ahi jeh uvin, kabol khel jong hung mai thei ti chu ngailu chengin nei hepeh diu chu achaina kan tin le taona kan nei inte, hiche kin kibol lona chungchang a kahoulimna hicheng chung hin tin seikhel seival um a le Pathen min in kingaidam ute, kakipah e. Amen. Program hi avanchang pai u hitin. Pha hi, cha hin, masapen a hin. Tunia kin neipi pau, Seilen te pu te, phat ga pe masa u hitin, abana hin. Ka pu te jong hi, nom chen, phat kila kila hi, phat chen hi. Tuni ani vei channa jong, ka u Lian teni hi ahung lhung jou hon ahi lai in, nikhat nia ding pa keima ma thum channa pa hi kahung ding kit ding in la tan. Hichea hin keihon tuni kin a hi pute kin hi um ji lou ham tin jong kagel uvin, ipi jong chu kigotna kanei pouve. Hijongle tuten tupa Kosa nikho a pute phat neipeh kit uva ahile, seithem lou hijongleu kakipah nau kahin phong e. Haoseilet hi kei sanga kum 8 na len ahi. Ama hi. Ahile ama hi pon dina, keiho neocha cha bou kahi nalai uvin. Kei jong kum 11 na, pon dina kona hung chaudoh, Motbung kahin jot u. Aneo lai a Komang pau, Kolung pau toh ahung kibop nau themkhat kasei nom. Ama hi mi fel tah. Ani chun manchah dinga chu ama bou manchah ahi tam. Kou den che Pathen thu lama kimangcha ahi. Ama hin Pathen thu lam chu bol koi kati. Jouse ahi. Haoseilet hi lim ahi. Alim ahi be. Pon dina chu Motbung a bol dinga um ahi mo. Ko upa teni hin ama hin. Tile, Paulina, lekha sim doh officer ho. Mi tampi Thangthang te ho. Koi bang, Lalkhonei te ho. Amaho hin, Motbung a kona, drama kiti chu, Motbung Dramatic Union in, ahin sei u, hiche script chu ahin kipoh uvin. Paulina hi, nunga kola ho tin khom a kum hi te tho ji uve. Keiho chun ka vet nom dan dan, jan kho hi le la ho na chu, kitoh ji hi. Ama hi ole do hi. Hiche drama ho na. Alit dan le chi dan. Ama het jouse jan po da, Paulina kola chu hi na. Hita chu kum hi chu ka man ji. Hiche chu ka he. Ama chu Paulina haosa dinga jong, chuteng le pastor pa, ka tupa mama hi ma, ka ni ja din pen, ka tho. Amaho in ko bona he ti, keiho ma ka he ko. Tichun, oja hung pangin, school kaina konin, tua, nikhat nia, ahinkho be nia, ana toh thil phabol ho ka ve na ahile. Kidang kasa behseh jeng uve. Mi toh kihet dan, chuteng le education langa, school a bol a, natoh ho hi ve na le. Pute dingin ka kithang-atpi mama jeng uve. North East keiya kithang a lamkai ding hi chu. Tana ko ka he ni to, um dan ko ki. Ante man si mo, chate si mo, ka vet mo le. Tuni hin, puten sei di lam ka som som ko. Hiche kipa ko ko. Kana he ko, ka sei ka lo, ka sei di ko, i ka sei mo ne. Tunin, ama jong, alopi dan le, athi nikho a, min angailut dan le, mihem min atom dan ho chu, kidang kasa. Hijeh chun, ama hin, athil phabol ga hi, athi nikho a amu hi tin, ila ding hita. Adam pen a bol ka mu ka min tin. Adam pen a toh toh ho jouse chu thina kipo hi ti hi. Tuna pupa hina ka po nge. Ka kipah behseh jeng uvin, keiho jong, thina sung jong le. Tuni jong ka sei bangin. Ahoulim ding pa. Hiche laiya ipi ipi hi jong bol pa. Upa len pen pa. Hung thei lou a um ni hin. Boi kasa le ding. Jong le. Ka naoten. Nang na khel kiti mai jeng la hung lou le kilou le. Nikhat na hung tunu ma phat lap lou. Tuna jong hung kit lou a le, boi kilou dan na ding kit te hi. Upa dinmun a hi, sei thei na sei, sei lou le. Ka din, ka din hi, ka la jong sa nu mo ka sei hi. To, na sai na in, puten sei thei bol thei ka nei tapouvin. Tuni a, keiho dingin na pau chu, ka tupa u hi ka ni chan na. Ka ni cha, ani chan na chapa ahin, abol theina ho jong Israel tauvin, chapa thum ahinin, chanu thum ahinin. Hiche ho jong hin na pau. Ha, te chan government service nan bolpi soh uvin, loupi kasa uve. Hijeh chun tu khonung teng le, ka tute ho, ka nu ka pa um tapoi tin, nang neo cha le. Lunglen tah a kei un lang, na pute te jong kihe jing jeng u hitin. Ibol thei hijongle, na pute jong um uvin, hijeh chun natoh, natoh nauva Pathen in phatthei naboh hen lang, pontho tah in nanu um talou, napa um talou jongle, nahou cha, hitia chu hung kisin a, kingailu tah a, kilungset tah a, hichea school kibol lou hi, napa kibol vang hi, abona, number sot jing le, nabol jing le, ni hi ti, pu khat hina a, tute phatthei kabohna, ken phatthei kaboh thei pon, Pathen in vang le ham napeh ven lang, nabolna jouse uva Pathen in phatthei naboh jing tauhen ti, napupa hina phatthei kabohna, achaina chan sei tate, sei thei lou hi, sei thei ma ni ngai. Kipa ume, tute kam lhung hen lang, tute a dingin vang phat ngai te hen ti chu, avel a iga deisah nau hin tin, tun pute phat kiti ahin, chate pute la ho hi, tuni hin boina khoh tah pute ni hin anei jin, tu gei hin aum thei poi. Amani jong ahung lhun ten le, ahung lhun dungjui jin, amani jong phat hung kilo tan tin, tun aban cha kin lou hitin. Insung mite phat ahin, chea hi, chate ho ahin, insung mite ahoulim dinga kigong jouse, hiche phat hi hung kilo tah dingin, tin le, vedohna kahin nei e. Insung mite phat a kei, ano pen, mani la neo pen le. I, ka din hin kum bang em, dei ha ki hin nan, i, ka bon cha le khat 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 na ki, i, sep ko hin, i, ho bi ma ki kum pa ni, tunia hin, i, ka pa ngailu jal a hung cheng ho, i, hung kikhom cheng ho se, i, avel in kipa thu kasei in, i, ajeh chu, pastor ho ahin, tin, i, houbung lamkai ho ahin, tin le ka pute ho, ka pu ti le, ka pa pute ho ahin, kei pute ho ahin, i, ka pa loi ho, tin le, insung mi a, i, ka gang u le nao te ho, i, ngailutna neitah a, avel vel a phat, i, nahin pehdoh uva, i, hin phat ti chun kipah u ahi. Tuni hi, i, ka pa nikho hi jeh hin, i, thil ho jong themkhat ka, i, ka pehdoh nom uvin, i, ka pa sansa ti hi jengin, i, i dalhah pouvin, i, thil tampi asang in, nei ngailutna ho tampi kamu uvin. I, hiche ho chu, themkhat tunia hin ka pehdoh nom uvin, i, ka u te ho. Atheng theng kisei le, i, ka u si teni hi jan hi hung lhun jeh chun, jan hi chu hung lhun lhun in, amani hi ka pa umlou nikho a jao, hung jao thei hung pon. I, amaho boi chenga eihin delkhum u ahin, teng le, i, Pathen phatsah le amani hi jing le kile kit hon ding ahin, jeh chun keiho u cha kikim pehna hi, i, ka pa kin chu bol ute tia kasei jeh uva chu, hathu hathu a thil hi kan gon u hin tin, alhinglel jong tampi, kabol khel jong tampi um ding ahin, hijeng jongle, i, nei hethem uvin lang, i, kamitmo nau ho, i, kalhahsam ho chu nahon ngailutna in nei khopi uvin tia kahung tem ahin, i, thil kan pe nom uvin, i, amasapen in ka pute lang, ka pute kati le, kisei gamlatna jep hilou in, ka pa pute ti tin, amasapen in ka pa pute ho pon ka pedoh nom uvin, i, amasapen in ka pu Lungkhupao te. I, ka pu le. Abana, i, ka pu Mangkhupao um tapon, i, ka pu Seiminthang. Aum penpen in hung lahpeh peh ding kasei. I, aloinu hung lahpeh uvin kakipah uve. Abana Pu Lungkhoseh. Oh. Langa, langa. Abana Pu Haokhopao. Abana Pu Thangkholal. Hung hi ve kin lapi ta. I, oho. Lapi ta. Bana Pu Paokhogin. Ama hung lo pi. Hung la pai pai ta ni ama. Iti tham khat na hai min a kivat ma lo ting phat hin la kitang kate ka kipah e. Ni ne thi mu hin. Hallelujah. Amen. Tuni hin Pathen ka thangvah in, Pathen in damsel a, ka pa long hin dap ta hi jong leng, tuni a na lah uva kahung din thei jeh in, amasapen in Pathen ka thangvah in, hung lou ding insung boina jeh a, naote damlou jeh a, hung lou ding kana ti ahin, hijongle Pathen phatsah hin tin, tuni a kin na jao thei dinga kahung din, ka mai beh kahung musah thei jeh in, amasapen in Pathen ka thangvah in. Chuteng le hin, tuni hin lunghelna, lhasetna, ti ho thu hi kaha sei nom pon, ajeh chu ka pa hi Pathen in alungset dan hi nangho jousen jong namu uvin, keiho jousen jong kahe uvin, hijeh chun hiche pa chu lunghelna, lhasetna thu vang tuni hin kasei nom pon, hijongle Pathen loupina ho hi kasei nom in, Pathen in kanu le kapa lungset dan, chuteng le keiho jouse eingailut dan ho hi tuni hin keima kamcheng in asei them hih jongleng, dammona tamtah kanu le kapa hi, kanu deh deh hi ana veiseh in, kapa hi kalet jou uvin, ana veiseh in, kitange dammona ahin nei jeh hin, hijongle hiche ho jouse sunga hin Pathen in aphatna ho, ikah ni jong tamtah aumin, chuteng le ilhaset ni jong tamtah aumin, hijongle vanchung lang ivet ni tamtah aumin, hiche ho a jong Pathen in maimo lou hela, kanu le kapa jong chenthei a, keiho ucha jong damna eipeh jeh uvin tuni hin Pathen loupina kahin seidoh nomin, Pathen kathangvah in ahi. Kathusei kapat masangin, amasapen a Pathen kathangvahna kasei chu ahin, abana eingailou uva tunia hung kikhom, chuteng le hung theilou hijongle, nu le pa te ho, pi le pu te ho, ni le gang te ho, chuteng le u le nao, chuteng le ka senior doctors ho jong tuni amai u kaga mu le kakipah in, chuteng le insung mite ahin, pute dol, nute dol, chuteng le loi le gol, chuteng le naote ho ahin. Tunia keiho insung, keiho ucha, kanu le kapa na ngailutna ho hi aloupi behseh in, hijeh a chu nangho jouse chunga jong Pathen kathangvah banga, nangho jouse chunga jong kakipana thu kahin seiyin, neina sanpeh diuvin, asei them hih jongleng, neina sanpeh diuvin, tuni hin naboncha chung uva kakipana thu kahin sei e. Chuteng le nabonchauvin chibai jong kahung bol jou, themkhat kana bol tan jongle, chibai kahin bol kha lou, ana um ta jongle, nabonchauvin avelin chibai kahin pe uve. Amen. Sei ding jong hi kakijih man hih in, son apat in chun kapa hi abei ni le thu tamtah kasei nom e tin kalung ahin, kakikhol jih in, kajihdoh jih in, ahivang hin ahung bei tahtah phat in kalung hi amang soh kei in, hile tuni jong chu sei ding kageldoh te hi thei hih in, hijongle hilai a chomkhat katou sunga kalunga kageldoh ho themkhat kasei nom in, aphatna jouse jong iheuvin, mihem chu koima kichamkim lou hin, hijongle kapa hi mi fel tah ahi ti jong chu iheuvin, keiho ucha hi nahin ve leu chun kanu le kapa felna hi koiman kaphah lou uve hi. Chijeh a hin keiho hi nahin compare leu chun vet thei jong kahi lou uve hi. Thusei them jong kaum pouvin, mi jin dot them jong kaum pouvin. Hijongle tunia molmo tah hijongle kanaote ho toh kin hin gonnauva neihin lhahpeh jeh uvin, avel vel in kahin, nachung cheh uva kakipah e. Kapa hina themkhat hidden, ipi taham, hidden character ti taham, hidden treasure kati nom in kei a dingin. Themkhat kasei nom in. Kapa hi visionary, ti chu future thil hethem tah khat in kei mudan in, khonung ding, ahung lhung ding thil ho, ha geltoh mi in kaga mu in, chuteng le apute ngailu, kapa hin kapute hi, Ka pute jah dinga jong ka ga sei nom e. Ka pa hi a pute ngailu mong mong ahi. Mi neo ho jong khu, mi neo ti chu, asanga neo ho jong khu, a pute in pute hile, he pu ti jing hi. Hicho hi keiho hin, ka pa hina hi, kahin phah jou lou maithei u hin, ka naote hin, kei kahin. Hijongle ka pa hi mi ngailu ahin, chuteng le Pathen ngaisah, houin kai nom, Pathen ngaisah ahin. Last Sunday jing a jong chu, ka naote ho hin, ama hi ahat talou jeh in houin jong hi kikai da tante natiuvin ka pa hi matah a ana kithou a changseh a hi ana che dan ahin. Jan hi kahung phei chun, amaho church member ho khat in a dinner kahin nepauvin ahile, houin a ahungin kamasang tah in akitung, atouvin atin. Chomkhat kile kit tai tin. Kaga sei nom chu, thaneicha sun a Pathen natoh nom, chuteng le houin akai nom, Pathen thu asei phong nom ho hi. Keiho hin, itham example a kakilah uva keiho, kei le kanaote ho jong hin kapa umchan ho hi kahin thodoh theina diuvin jong tuni hin neihin taopeh jing dingin kataovin. Chuteng le kapa hi hard working, phatseh a natoh ding nei ahin, nidang lai chun kasei jin, as kapa tah hi, iti dan a office natoh jong hi in a hin kipoh ji ham kati jin. Kei vang in a office thu ho hi in a kibol da le ti ho kahin kei hi. Itohna chu toh jing ding, hatoh a toh ding, ahivang in a hi office natoh lou ding ti ho kahin, kapa hi atong tong jing office na ho. Chimtih neilou a natong khat ahin, kale le jong tilou khat ahin. Chuteng le kapa hina kadei khat chu ahile, phatseh a quiet time, Bible reading nei mi jing mi ahin. Hiche ho hi keiho ucha hin kajou hih uvin. Record keeping, diary maintain, kapa diary hi kasim a kasim nom ahin. Kei hi in he hat kahi jeh in kapa diary hi kaneo lai uva jouse jong kasim ahin. Tua vang hin achaina lang ho hi kasim man tapon, hijongle kapa hi adammo jongle thoudoh a diary, bu ane a imut ho jong hi record abol soh kei ahin. Chuteng le certificate hen lang ipi hijongle hoitah a maintain bol in, kei jong kanunga lai chun, in kahen ahin, a file ho kavet le, Sisi's first letter to parents atin, eina koi in, eina koipeh in, hiche lekha chu iti kabol ham, kaloinu Chongpi jong lai um in, hostel a um a chu kana thot kha dan ahin, hiche letter chu, kasei nom chu ipi ham tile, kaneo lai a letter kana thot jing jong chu hoitah a eina koipeh nalai ahi. Hiche bang chun kei jong hin, hiche pa chu tua hin kei jong minu khat kahung hi phat hin kachate hon drawing abol hen lang, letter hen lang, birthday card hijongle tua hi ka maintain pan ahitai. Hiche chu kapa character khat, ken jong, ipi ham, ka develop nom khat ahin, tuni ahin neocha cha hijongle kei a dinga kitilkhouna khat ahi jeh a kahin sei ahi. Chuteng le kapa hi iheuvin, kin bol hat tah ahin, kin jong lentah tah in nabol in, kei jinei jong chun, mi tamtah akhom in, keiho ucha hi ihin ve leu chun tua hi ama nungjui dinga hi, akin bol khat le ni jong, tuni kin jeng jong hi kajo lou uve hi, kisei mai le. Kati dan chu, nikho nung jeng jongle kanu le kapan kin abol ho hi tabanga hi ima jong kahin bol jou lou maithei u ahin. Hijongle neihin taopeh jing in la. Kin akhoh khat le ni, amanin abol ji ho khat le ni kahin thodoh theina dingin jong Pathen phattheibohna kachan dingin neihin taopeh jing uvin. Chuteng le toh le tham kaneo lai chun, tuni a hi kei toh relate na, kapa toh relationship ti da, kapa toh kakilhon khom ahiloule kei, tuni hin kei thu kaha hin sei nom in. Nidang le kaseina ding jong umlou ding ahitan, kapa hi houin kakai hon jongle, neocha khat kahi a chun, ipi nahi nom am, eina ti jin, eina guide jin. Kei vang doctor nahi ding kadei e, ahilou le doctor nahi jou lou a hijongle, lecturer kahi, kadeipeh e, numei dingin apha e ti ho hi kaneo, class 1 kahi lai a pat in kalungthim a hi eina koipeh in, hiche ho hi, medical doctor mong mong hi hijongleng dentistry beh kapha in, kapan adeisah khat kaga boldoh thei jeh in jong Pathen kathangvah in. Chuteng le kapa hin jingkah seh le mun theh khat eipeh in, in vel hi kana then ji lhonin, tua kagel a ahile, ipi dinga in then ding, ahilou le campus then ding ho hi, kangai khoh ham, kagel khoh ham, thil hoina ding ho kahi, kagel khoh ham tile kapa hin, hiche ho hi kaneo uva pat a natoh ji ho hi kanu le kapan, chang sep ji hihen lang, twi khai ji hijongle, bel not ji hijongle, eina hil ji uva hi tunia hi, mi lah a natong neocha cha hijongle, eihon natoh neocha cha ti jongle, chu ho jong hi kahin toh thei u ahi ti jong hi, kanu le kapa pottho jal ahin, thil neocha hijongle tunia hi, aumlou hon nung hijongle, character neocha cha keiho development a, phachom ho neocha cha ho hi kahin seidoh ahin, u le nao ngailu lhonin, jindot athem lhonin, eina hil khat chu, kanu le kapa hi avah ahat lhonin, kei hi in ngah kahin. Phai a che lhon tengle school jong nabol lhonin, mi in a ahung tengle, namin ipi ham, hoilai kho a na um ham ti, cha jong nadonsah uvin tin, hiche ho jouse chu nana doh ding ahi eiti jiuvin. Hiche ho chu, hepa hoiya pat nahi ham, he-o hoiya pat nahi ham, koi kho nahi ham ti ho khu kana dong cheh cheh jiuvin ahile tunia hin, character building a hin stranger toh ikimu jongle khohsa be louvin kaum thei uvin, hiche jong hi amani jal ahin, chuteng le jindot cha kana ho, cha ahung jouse chu cha eina hopsah jiuvin, kei hin kalung adong jin, iti dan a mi jouse chu, ahung jouse chu cha kipe peng ding ham kati jin. Ahivangin tu hin kanunggel a ahile hospitality hi ana jil lhon hijongle amani a inborn a umdan ahin, hiche jong hi neocha cha keiho personality a ima jouse thodoh jou hijongle neocha cha eina hilna ho jong hi tuni hin kaseidoh nomin, achaina a ka request nom chu hi ahile, injo a kasei ma bangin nahin compare tengle chun, keiho hi alhinglou ngen kahi diu hin, tuni a laiya kahung dindoh dan jong chu a serial wise ti ding ham, in order of the, ti ding ham, seniority ahiloule junior ti jong umlou ahi, ka ucha uva hi numei pasal hile, pasal ho seh seh ngailut jong um dehlou, numei ho hi numei nahi, nahon lekha sim hih uvin ti jong umlou, numei le pasal hi kipe ha equally opportunity eipeuvin. Hiche hi tunia nalah uva kadin theina ho jong hi, kapa hin kanao pasal ho seh seh hi attention nape hen lang le keiho numei ho jong hi tunia hi, itaham, mi maiya ding ngamlou ti kahiuvin, ahivangin kanu le kapa hin numei ahi pasal ahi ti umlou a, kabon uva education ana ngailut jeh hin tunia naho lah a kadin thei ho jong hi, loi le gol eipeh ho jong hi amani jal ahi jeh in Pathen kathangvah in. Tun phat hung sot jongle kalah sao jongle neina hethem uvin lang. Tuni hin kapa hung kijenna hospital ho amin themkhat jong kahin seidoh nomin, hilaiya doctors ho ahin, koima um hijongle, doctors ho ahin, nurse ho ahin, ahiloule staff ho ahin, akoi koi hospital a kaum sung uva eikithopi jouse amel u tunin kimu hijongle, kakipanau kahin phongdoh nomin, Caesar operation, first operation kana bol uvin, Caesar staff ho ahin, chuteng le Doctor Jogindro le Doctor Pauline hi kanu le kapa hi angai a ngailut ahin, kanu jong hi a third patient u ahin, eikhohsah lheh uvin, chuteng le Doctor Jogindro ham asopinu jipa hi HM a hi oja a ana pang ahin, kapa thisan peh dinga jong chu amaho jal a bailam tah a thisan unit thum lang hi ajan jan a ana kipe ahin, amaho chunga jong Meitei hiuvin hijongle tunin kanu le kapa ana damsot, ti ding ham, thina thei dinmun ahi hijongle ahinkho ho ana, ipi ti ham, extend ana bolpeh uva Pathen in amaho loi ana manchah uva. Tuni a jan hi abou chu na a Pathen in ana lahtoh u ahin. Caesar Hospital ahin, Babina a American Oncology a staff ho ahin, medical oncologist ho ahin, chuteng le B Barua Hospital a ahin, Health City Hospital a Doctor Pegu ahin, chuteng le cardiologist pa ahin, chuteng le nephrology a ahin. Angailu soh kei uvin, angailu lou koima aumpon. Referral Hospital a ahin, Faith Hospital a hin, Faith Hospital a pa didi hi, kapa hi PhD honorary ahin mu a chun kasei uva ahile, lim kakilah pi de he atin, itam, ahivang chun kapa apotdoh jou uva chun, kapa adamsot lou di chu keiho koma eiseipeh uvin, tun vang, chemo jong pe ta taute, a weak behseh tai atin, hijongle kapa chu, koima cancer patient hitabanga active kamu poi atin, lim kilah pi in le keiho dingin jong kitilkhou um in kapa koma jong kasei u le ama jong kipah lheh in, lim kilah hon in. Chuteng le Mission Hospital a hin adammo seh in Mission Hospital hon jong aboipi in. Chuteng le CHC Kangpokpi hi, amun a kichen mong in, geh den hijongle adammo chan a hi doctor ho jouse adeh deh a, ka CMO ho hi in past, present, chuteng le MS ho, tuni a jong hin, doctor pa, doctor CMO pa jong hung in, chuteng le family jong hung in kakipah in, chuteng le Doctor Pi Lhing te ho jong kan, masang lai a COVID lai jing a jong kanu ana boipi u hi in, chuteng le Doctor Lalpu hi in, hita hin, Doctor, tua dinga hi sei ahile icha, i colleague hijongle icha tabang ahitan. Doctor Mangpi hi in, Doctor Thangboi hi in. Hita hi kapa hi anat jouse ahi, Kolhingboi hi in. Kolhingboi le Doctor Chongnu jong chunga jong kipa thu kasei in ajeh chu kapa hi hemoglobin 6.4 ahin hi ahin civil a ahin pui uvin ahile guhthim chan kei hin kol uvin. Si hoilai na um am, hepa hi tujan jan a Nagaland lang, Kohima hilou a le Dimapur a napoh lou ahile tahsan aum tapoi eiti uvin. Amani in, ipi ti ham, secretly hin pe jeh uva chu ken jong Kohima a Doctor Thangmang kakol in, he o, apet pet na thisan pehna thei umlou ham katin Kohima a. Hiti chun ahin pouvin ahile Pathen lungset in referral langa alhung in Kimboi jong nursing nasim hi apha lheh in ajeh chu nursing in charge toh aloinu hi jeh in apet pet in kapa hi thisan ana peuvin hiche a chu, tuni a jong hin ga kasei le kapa boi gal, kagal jam vang uvin Guwahati a ana um jeh chun kapansa kit uvin kapa hi Health City a kana umpi u hin. Tuni a hin achaina a get well a ahung kijen kit in hospital a individual a doctors ho hi in, chuteng le nurses ho hi in, chuteng le staff ho hi sumil theilou hi jeh a chu tuni a hi a hospital min a hi aboncha chung uva kipa thu kahin sei hi in, chuteng le blood donor kapa hi lhaseh a ahung hat atamjon nahet lou maithei u hin, anat seh seh ahipon. Lhaseh le hin thisan hi hung lhom ji hin. Amasang lai chun, masang jep lai chun, lhakhat le thisan unit khat kipe a, lhakhat khongai a, chuteng le lhakhat kilepi ji hin. Ahung nai cheh cheh hin. Abang le lhakhat na unit ni, unit thum hi ana pe jing u hin. Thisan pe ding jong kana mu jou lou kom jong um ji in, ahivangin ei ngailu diu chu mi ana um ji in, ahung ji uvin, thisan pe dinga ahung le, ipi ham hemoglobin ham ana lhom ham, BP ham ana sang ji in, ape thei lou jong tamtah um in tuni hin, ape thei hihen lang, ape thei lou ho jouse chunga ei ngailu uva, ken jong kape nom e, pe hih jongle, kape nom e, pe man, pe thei hih jongle, kape nom e tia hung ki volunteer ho jouse jong, nachung seh uva kipa thu kasei in, kapa, aneo, kaneo lai uva, oja apan lai a aloi ho ahi in, oja apan khompi ho ahi in, chuteng le office a hung kai a aloi ho ahi in, tamtah vang aumlou jong um, gamtan hijongle adam nalai ho chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le Gideon International hin kapa apaote ho, ka u Helun te ho ahi in, kapa hi kagang ahi in, ngailut tah in abol uvin, kalung alhai lheh in, keiho achate joh hin kapa hi lel behseh inte kati jeh hin, kei hi aphoh a kapang ji in, ajeh chu kapa hi nalel behseh tai, koima cancer patient hitabang hin phatseh in avah ji poi kati in, kei hin achena ho koma jong hitabang bang hi sa ho, ipi le thao ho naneh sah lou diu ahi ti hin. Kei hi aphoh hat pen kahi jeh in, kapa hi kaneo a pat na ka friend jeh hin, kei hin angaida jong kasei a jongle kei chunga alunghang pon. Sisi ti chu seida o, injo teng le Pathen deilou khat seidoh in nate eiti jin. Kei hi aphoh hat pen kahi jin, houin akai jeh a thu sei jeh a jong kana pho ji jong um ahin tuni hin. Hijongle kapa komin jong kana seitan, amasa chunga jong kin nei ni in jong kana seitan. Hijongle kapa hi, kapa cha mong mong in tuni hin. Ama phachan hi, phajou thei ding um le vang hi, thanop um lheh ding hin, hijongle kapa phachan hi kapha lou diu hin. I social langa a active in, chuteng le houin langa aloi ho ahin, houbung ho ahin, chuteng le ichema oja ho ahin, kei first batch ho chu, keiho, kei jong JNV a kakai vang chun, first year, class 10 chu HM mina hi kana pe hin, Naga Girls hi chun hicha first batch a kaloi ho jong chu tunia hi kakou ahin, ahung jong na um jongle kakipah in, chuteng le ahung lou ho chunga jong kakipah in, ajeh chu HM first batch ho hi ana um hile school hi success lou ding hin tunia Ko Lilin hin Ko Semang hin kei kahin, adang dang HM first batch ho jouse jong. Chung uva kipa thu kasei, eihon matric nape hih leu hen, HM jong hi success lou ding dan ahin. Tunia kum 30 lang, 35 lang ahi thei hi, eiho first batch ho ina kai jiu chu ahin. Tunin nangho chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le students ho ahin, oja ho ahin, tuni chana school a student um ta hih jongle oja hon tom ngai tah a, oipu teni ho jong, kapa um hih jongle, achung langa pan ahin pe thotho ding ahi tin kagel in na. Tuni hin Pathen min loupina iphondoh jiu hin, God of impossibles ti da ha. Kapa hi um ta hih jong lang financial source a contribute ding um hih jongle Pathen in alampi pi hin gong nante tiu te. Ti chu kei ka hope and faith in the Lord na katahsan ahin, nahon jong, oja hon jong, hepa um hih jongle tom ngai tah in a footstep hi jui jing ute ti toh. Chuteng le kanaote ho hi, kei pang jou hih in, pang hih jongle, nangho jouse jong kihambol uvin lang hepa nung hi ijui diu ahi ti toh kahin tilkhou nom e. Kathusei hi asao behseh tan, hijongle kapi teni jong kageldoh in, kanu jong kageldoh in, kanute ho thusei, kapite ho thusei khat khat kahin sei nom in, kapite si teni thusei, kapa chunga na thusei, kaneo laiya thusei ho kaseidoh nom in, kapi, kei min lo, kapi, kanu nu hin hitin asei in. Nanu hi midammo ahin, napa toh kicheng hile sot in thi tante ti. Napa hi mi fel tah ahin, nanu themcha khat anat le, poh thei ham, pom thei ham, hiti chun hospital alhut in, gari neilou vangin mi gari asei in, kanu hi hospital ana lhut lhut jing dan ahin, keiho neo lai hi. Kanu hi mi veise ahi jeh hin, kapi hin, kanu nu hin, nanu hi mi avangpha e, napa toh kicheng hile sot na thi ding ahi tin. Kaga vet jeh le kanu hinkho hi Pathen in jong alungset in, chuteng le kapan jong ana lungset hile, kum hijat cha hi eina dampi lou diu ahin. Covid na anat jing a jong chun kapan kanu hi achang ha sol nom lou jeh in. Covid na avei vang kapa chu vei lou, kanu chu vei dan hi, kanu chu positive, kapa chu negative. Ahivanga chu ambulance a atoupi a Covid center a gatha ahin, hiche jong chu as a couple iga vet long ei jong jinei kit tan, ichan a kanu chu na ngailut ham ti vetsah thei. Even at the thina chan gei to ding jong le kanu chu na kilhonpi ahi, a last journey a chu na. Chijeh a chun kanu jong hi kanu ana damsotna hi kapa contribution lentah um e ti hi nangho jouse mai a kahin phondoh ahi. Kapi thusei chu ken jong kana ching jing in chuteng le, kapi, kei kapa nu kapi, kapi Hatjokim in asei chu ipi ham tile, napalen le napa hi, napalen khun natoh ding isei ahile, kabol tah le tin, ati, kabol tah le ti jin, ahivangin nabol ji hin. Napa vang hi, hiche hi nabol lou kati le, ihen o, kana bol ding chu, ati jin, abol bol lou vang kihepoi ati jin. Hijongle, anu kapi chu, ana ja dan chu kasei nom ahin. Nu le pa obedience na. Anu le pa, anun asei, ana ngai dan chu, ihenge hen o, aga ti seh seh jong chu, keiho ucha dingin, ipi ham kitilkhouna khat jong ahin, hiche chu kapa obedience ahi dan chu kaga sei ahin, chuteng le, kanu thusei, kanu toh relate na kasei nom khat chu ahi ahile, kaneo lai uva chun, loi le gol jong hi, kahao be pouvin, ajeh chu ka in uva hi natoh ding tam jeh hin kanu hin na eina tohsah jiuvin. Ahile, loi le gol in a hi che ding iti teng le, kanu koma permission kathum u le, napa koma kisei in eiti jiuvin. Kapa koma permission kithum sanga chu seida a in a um chu kana dei joh hin, kei jong teenage kahung hi a, nungah kahung hi jep ma chun kaloi ho in a Chongpite na ka bou hi kache ji hin. Kaloinu le jong lai khut na um in, amaho in a bou hi Sunday school kakai hon teng amaho in a kahung lut hin. Adang in a kache, Sunday school tailou a hi adang a hi eisol ji lou hin. Chijeh a chu iche nom teng le hin kapa koma kisei in ati jiuvin. Kaga seina chu example a kaga seina chu ipi ham tile authority na, mipa hina a authority anei dan chuteng le ipi ham, ipi ti da ham. Kanu hin kapa ajana khat in jong kagel in, napa koma kisei in ati a, keihon jong kapa chu kajana uva chu sei ngam lou a kache da jing u ahin, hiche chu keihon jong kapa kangailut nau chuteng le kajanau khat in jong kala in, kalet lang uvin vang, lekha eina simsah jeh u hin, keihon kahung kichehsah jep jiuvin, chujeh a chun kana pho nau jong chu hung um ji hin, adeh deh a medical lang hin related na hin kaga, keihon jong kahin het jep phat u hin ama jong hi kahin, ipi ham, kahin le donbut nau hi, iga kisei le, kapa ahung damlou jou, kanu hung damlou jou a hi, keiho thu hi themkhat kahin nil nau jong themkhat hung um in, hijongle hiche chu maturity jeh jong dan in jong kala in. Ahivang hin kanu le pa hi, keihon jong asei hi kana ngaisoh kei uvin, kapa jong hi mi sei ngai tah ahi, chuteng le authority nei tah ahi ti jong hi kahin seidoh nom ahi. Khat gasei be lang, kasei sao thim in, a boring thim in hijongle, boarding a kana um in, kapa hin hostel a pat na nahung doh lou ding, ka signature jao lou va ahile nahung doh lou ding ti hin eina guide in. Kati dan chu discipline ahi dan chu kasei doh nom ahin. Kaham, achate ho jong langphang tah a mo va le le ding phal lou dan. Na, eina vettup dan ho chu kasei nom ahi. Chuteng le jan lenkhom jong eijaosah pouvin. Lekha sim lai koima jan le houin a nakai lou diu ahi tin. Houin kahung kai thei, jan a houin kahung kai thei u chu, kanu le kapa lenkhom ham houin a kahung kai teng le bou kana kai jiu hin. Independence eina peh lou chu, tuni a hi character building a dingin ana hoi lheh in. Tuni a hi minu mipa hung hi phat hin, akihedoh behseh uvin. Hiche lai chu, veng sports nom in, concert um in, kei le Ningboi kathanop hon dan lai hile, kading hon in, kangai hon in, kamitlhi kakitheh keu. Iveng in sports nei a eiphal hon lou. Kaga sei nom chu ipi le. Hita chun veng sports ho, ima jouse chun ana kipang hen lang le, lekha kisim doh lou di dan hi. Tuni a hin, kapan eina dip dip dan u chu. Tuni a hi kanu le kapa hi chihna ti da, kasei doh nom jeh a chu sao tah kahin sei ahin. Chuteng le khat jong kaga sei nom in totna hi vangin. Kaneo lai u chun kichepna kadei jiuvin. Kei vang hile kaha kichep lou ho, mi serious kahi jeh chun lekha hi kamu mu hi sim ho kahiuvin. Chana a kichun jing jong lekha kasim in kanun eina phoh in. Kimboi hi aneo pen hin ama khang a hi teddy bear hung doh dan. Ahile, kapa koma hi matric kapass in ahi. Kimboi ipi kachohpeh da ham, first division a nahung ahile, nadei dei seiyo kachohpeh da ham tile. Hepa kei chan teddy bear khat eichohpeh in atin le. Kapa chu ana nom hih in. Lekha bou eipeh u ahin, hiche hi tuni a, keiho a dinga thil phachom eina bolpeh ho khat ahin. Chuteng le natoh ding bou eiseipeh uvin, hepa exercise bol tong u, ahilou kichem u hite, tia le mi thase ho ti hi, na itoh le ipi exercise ngai ham ati. Chuho tobang ho hi ama na, ana sei ho khat ahin. Achaina in kapa hin eingailu mong mong in. Kanu hi abei chun Boikho hin ama a tobang in akilah in. Boikho hin, kanu in Boikho angailut dan chu tuni hin kaga seidoh nom in ama jong um in. Kanu hin Boikho alung a lungset ahin. Kanun dalha hi apohna, tuni chan a jong hi apohna ahi. Chubang a chun, kei jong hi kapan eilungset ahin. Kanaote ho ngailu jongle kei hi eilungset chom peh. Ka upa u Boi in Aizawl a kahung ding kona chun, kajinu hi, Apa in eichudoh dih dih. Ati, atoh nin, chubang a chun kapa hi, ken jong kakineisah in ama jong kangailu in, kapan jong eingailu in, tuni a hin kapa hi kanaote hon ma da le, kei hi eingailu pen kiti le, kajou lou ding ahi, hijeh chun, leiset na adalhah ni a last journey a um thei hih jongleng kapa chunga kakipana vang hi amang dih poi. Hiche ni chun hung jao hih jongle, kei hin galhah doh ding joh chu kakichat ahi. Abei kamu ngam lou ahi. Ingailut tah khat imaichanga ahung bei ding pa khu kavet ngam lou jeh ahi. Hiche nikho a, alhahna a kaum lou jong hi kei hi vangpha joh kakisah ahin, kasei khel a jong le eina ngaidam uvin lang ahivang, kapa kangailutna vang hi achul deh poi ti chu achaina a kahin sei ahin, kasei sao vin neina hethem uvin lang hijongle ka upa Boi jong, tuni a, ama jal a hilai kahung lhun thei ahi jeh in aman jong cheng khat beh sei le kapa kin jong chaina hung hi ding tan chi chun ka upa Boi jong phat hin peng. Amasan, tabang phat pha le damna eipeh uva, kapa a last rites ti diu ham, a final journey chu alung um pat in hin lap hon hih jongleng, keini jong kahung lhun thei hon a, chulai a pi le pu te ho, nu le pa te ho, houbung lamkai ho, haosa ho, le angailu cheng ho jouse maiya ding thei a kaum jeh in, Pathen min kathangvah in ahi. Amen. Sisin jong sao tah in seitan, kapa hi seilou jong aum be tapon. Ama hi mi ngailutna hou ahin, mi lunglen ahin, hijeh chun kei jong Sisi toh kakichen jal chun ingailu lheh in. Ingailut lheh jeh chun chule ama hi mi kineosah, mi frank, in a kahung ji le, akei, eiho custom dungjui a atupa pen chu, Pa Boi hung o chen, cha don te tin, jingkah le ama joh chung kipei jin, touna in dopi ji ta, table a chu, ei chu le, hung kihung ei ji chun kiphat lam na neo khat jong ki maintain in, kapa na sei sei chu, akoma chu katou a kadon ji jong, chu naote hon abang le, tupa jong hoiche bol khu thanom ve. Eina ti ji tot uvin, ti jun kakitot ji uvin. Kapa in jong nasatah in eina lungset in, ama hi mi lunglen, chule ngailutna hou, chule line khat a koi ding hilang kin, kasei nom chu, ka father-in-law hi, he is a man who lived life fully with his indomitable spirit, kati nom na, indomitable spirit kati chu. Thil khat ahetna le, abol nom ama le, koima thusei jong angai be pon, abol jou teitei tokah in abol in. Hitabanga chu social lam hijongle, Pathen lam hijongle, a last days, ama final days chana hi, Pathen ni bang chu, a last Sunday bang chu, tuni Sunday a hi ana bei ahin, khatvei a chu. Hiche masang previous Sunday bang chu, houin ana kai teitei ti ho. Pathen lama Gideon International through hihen lang, houbung langa Pathen thusei a che nomna ham ahilouleh, houin a phah nom tenten na ho, athi kon chan geiya Pathen abot a Pathen lam ana hapan na ho bang vetton um kasa in, hijeh chun, he is a man who lived life fully, kati nom in. Hijeh chun, kin seitam da tang katin, Sisi jong sao tan seitan. Kakipana chu, ama chanchin a dinga last days tabang, a final nikho tabang hijongle, keini jong, thil tamtah imacha kibol thei jongle katahsa tah un a kahung lhun thei un a, insung mite ho toh hitia program kaman thei un hi kakipah lhon in, pa phatah father-in-law kana nei hi kei jong kakipah in, chule aman ingailut nau ahilou le, aman society hihen lang, houbung hihen lang, ahilou le chate angailutna ho hi kitilna thei tah in kamu in, hijeh chun khonung chan gei in jong eihon jong, kei le naote ho, chule naote ho ding jeng in jong, ama hi halkhat beh imitate kahin bol thei uva, ama umchan hi kahin tho thei uva, ngailutna ahilou le khohsahna, society ngailutna, insung ngailutna, chate ngailutna hi halkhat beh kakicopy thei diu hi kei wish ahi mai in, hijeh chun phat chomcha kahin manna chan chu tante, kasei khel um le ngaidam ve. Kaga dindoh nomna aumin, ajeh chu insung mi phatna chu kidingdoh tei le ti kagotna jeh chu insung mi tabang banga kana um jeh chun insung phat joh chun kidingdoh le ti hi kagel ahin, kei hin thil kidang tah kasei ding jong ahipon. Tunia hi kalim beh kalah lou le ti hi kakingaisetna um a kahung jao ahin, jingkah Nao Lalboi in athu ahin jahsah chu kei jong tuni hi nidang le tabang thu a hi kikhopna le seina um behseh talou ding ahi tia chu petpet a kakigotna kahung lhai pai ahi. Akin a pang thei a kaum jeh in jong kakipah in, kin dang dang kipana kin ho a jong eisumil khapon, ahin adang tamtah vang kana jao kha jou tapon, tuni kin, chuteng le jan hi a ama lhahdoh nau ahin, tuni a kin chaina a jong hung pang thei a kaum hi Pathen jong kathangvah in ahi. Naote ho ahin, chuteng le CC ahin, ahung houlim uvin, amahon jong eina gel nau hi insung, a part of family, insung mi khat na hi eina gel u ahin, midang ahekhalou ho koma keiho kingailut dan ho hi isei a ahile, iti a in uva kum chujat um a, amaho khat toh jong kicheng le chun nakilom in, iti nakivan hung doh ham eiti a jong ana tam in, ahivang keiho kikah lai tabang lunggel ho chu ana um jou pon, sopi a ana kium khom hi ti hi Pathen loupina dinga kaga sei masat ahi. Kamang a kamu jingin, kamang a hin akiphong jingin, chuteng le akilang jingin, tulai keuseh ahipon. Hiche lai mun kadalhah a pat a hin 2013 a hi kapotdoh theng ahin, ahinla tuchan gei a hin kaumna mun a hin, hoilai mun a um jongle kamang a akilang jing lhonin, eihoupi jing uvin. Chuteng le natoh dan ho jong hi kana kihoulim jiuvin, neh le don thu a jong kakihoulim jiuvin. Hiti hin amaho toh hin um lele, um khom khom jeng ahin kakigelin. Tuni hin tahsa a melmu dingin um tahih jongle, lhagao a, lungthim a, akikivop khom dan hi neokhat kaga seidoh nom ahin. Chuteng le, tuhin kei Pathen lungset in, kilhasam tenin tin hijongle, Pakai lhacha khat na kiminvo thei dingin Pathen phattheibohna akichangin, hiche ho hi athu sei leu hen sauvin tin achom langa sei dingin, amanin lampi eina komu lhonin, eina lamhil lhonin, amani jal a hi, ichan hi kaphah thei hi ti hi, kaga seidoh kit nomin tunin jong, chaina in, insung mi penpi mong mong sangin, keng le kang a hijongle, jol le gol ho hi, aphatchomna tahtah umin, jol le gol phabep eidalha um jongle, khenkhat vang chu mi phachom tah ahi ti thuchih a imu bang uvin, kei a dingin, chulai HM School neite, pasei le te insung hi, jol le gol tahtah ahin, sopi tahtah ahi ti hi Pathen loupina kaga sei hin tin, Pathen in bonchauvin phattheiboh tahen, kakipah e. Abana hin, insung mi, Pu Lamthang in, aman phat in kila intin, ama kichai chai le, u le nao, chuteng le, toh khompi, aloi gol, ahoulim nom ma ahile, hiche phat sunga hin, phat mang ma hitin, hiti ti chu masapen a Pu Lamthang ama kan pe masa ahi. Kipa umin, phat hom pan, phat in pe ahile. Phat lam jong umin, di ta chu kei ga houlim khoh khoh jong chu ngai diam ka gelin. Jingkah chun haopun he u khat, nang jong theng khat theng ni pe sei teng am tin. Ipi jong ka sei dam ka ti le hi poi sei tin tua chu. Phat nin pe uva le, ka kipah in, kei hi, mi het lou diu ahin, ka min hingseh chu ahile Lamkhothang Singsit kahin, Nagaland a kon kahi. Cha, tonu, ka loinu ahin. Ni ma e, Ngahboi Singsit. Adih tah chu ama hi Kipgen ahin. Ka jolpa, Phaiya na, New Lambulane a Lamkhothang Kipgen chanu ahi. Apa toh kicheng ahi ama hi. Numei apa toh kicheng um khalou ahin ama hi. Hia ka kinah lhon jong le ka pa lheh lheh nahi te lunghang ji e. Ipi pi chu hijongle Pathen lungsetna tunin phat hoitah kimun. Ken jong, kei hi Nagaland a kum sottah government na kana toh ahin, police a kana pan ahin, 2018 a chu ka pension ahin. Nagaland a ho ka chen ahin, Sayang khomi kahin. Sayang a khonei te kahi. Ti chu ga seidoh nomin. Kei lunggel a chu, ka loinu toh keini lunggel a chu. Sei le hi kan kingailu behseh jeng un, kiti le. Kama chu kingailu behseh jeng ti chu bailam ahi. Ahivang ama hi nasatah a ken, upa mong mong tabanga regard kana bol a, kana ngaisah mi ahin. Hijeh a chu, Sunday ni a chu um tapoi ti kahet chu 8:30, 9 vel ahin. Chumukedima Dimapur a kium ahin, ahile, Haopu, phone kan bol le, he o 11 lang dung le koidoh kati ve tin. Ga del pha chu hi deh si tapon. Ahile jan a chu jingkah 1:30 vel a chu Kimboi hin, phone eina bol ahin mi imut jeh a chu kahelou. Ahita chu, achuti ngal ngal ahile, jing le thai doh le kiche tante, tin. Cha chu kalunggel lhon a chu ama hi, kilom tah a, kasopi hina keu hilou vang, ka upa tabang ateng le, keiho insung mi dinga jong nasatah a pan la mi teng le, insung mi keu hilou va, society dinga jong hi, it um tah ahin. Hijeh a hi, gancha khat beh kimeh lih hen lang, hitin lhahna kibol le phadam ti chu kana gel ahin. Ahinla, jan ha chu, sopipa, Mangse kan ngan se hin. Heu kan sei kit de tin, hin sei dihel phat na chu kalunghang a kanga jou lou e. Chi Mangse jong hi ipi ti a jong hin sei lut ham kata ka, kong kigo na kong lhai jan ha, Kangpokpi kong lhun le. Kong lhung te kati le, Mangse lungdon lou in iti. Imacha ken sei lou a itin hung ha itin. Kun nang nga nga dai kati. Kei jong hi, sei le toh kakilon tah khat chu, thil khat chu, bol le kati le kabol kasa chu kitoh thim thei lou. Ati khat chu kahi in, ka insung mi ho, ka jinu, ka chate jong hi kalo cha vai jeng ji hi. Ka kibahna lhon tah khat um in. Hiti chu hin, ama chungchang a hi, lungnat kiti jong le, mi chu ithi iman teng chu kinung che hin, nasatah in keima le ka insung mi te in jong, teng le ka phung sung ding uvin jong, teng society ding in jong, sapte thusei le vacant lentah na, ongkhom lentah eidalhah peh uve ti hi kimu jeh in, mihem chun, miching hon asei jiuvin, thil hi inei nei a ahile, aman lut kihepon. Inei jing pa chu hin neilou teng chule, alul dan na, a value bou kihei ti. Hia chu aman, Khat phabep pi hi dammo ana hi. Kei jong kaga ve jin, Kimboi koma jong hung jin, kei in a jong hung jin. Jan hi vel tah jeng a jong chu, kachapa jin ei jou a jong hin. Alel lel in ahung in, ihung vil un. Mo phina kahung le tin. Akho ama ibola nalel lel nahung ka, ilong chu. Mo phina kahung chu. Ti atin. Ding jong ding jou lou. Tou muna Bible asim a, houlimna anei a, taona manna ala ahi. Hichan geiya chu ngailutna nei mi ahin. Chapang ho jong hung uva, Kimboi te ho aha, Nengboi te ho a hung che uva, nang ipi kati vang a chun. Ama tah chu hilou nom lou ahi. Hitabang khat chu na, lunggelna khat anei hin. Hitabang a mi ngailu mi ahi ti chu. Nasatah a, nangho jong namudoh diu ahi, nangho achenkhompi nahi diu tamjo ahi. Kei Nagaland a kona hi vang a chu kahet ahi. Ka o ahat thouvin, mic jao louva kahin sei ding chomkhat na. Amasapen in, ja dinga lom, tuni kin thempu ahin, houlhacha ho ahin, ahung kikhom mipi ho, ngailutna le jana kamcheng kahin sang uve. Adeh in, loipau, sopipau, ja dinga lomtah, IPS retire Pu L Singsit tin kahe in ken. Nagaland a kona hung ahin. Phat khat na chu vei tampi kimu jong kimu kha hon lou. Ahivanga phone a kihou hat loi tah khat chu kei hon e. Aman eihet lou ding ahin, kei kamin chu Khaimang Changloi kahi in. Kaga tilona chu tuni hi Pu Seilen a dinga last ritual ceremony kin chaina ahin, eiho khankho nunkho neite hijeh u chun, tese ho a kona ilah son u chu ahile tuni kosana kin ahi. Chaten pasal thum ahiuvin, Lalboi ahin, Boikho ahin, Mamang tengle a u te ho ahiuvin, lomtah a, apau ngailutna, achaina kheh a kosana anei u ahi. Ahin tuhin, iti lou ham hiche pau ngeitah, lomtah kosana iti pau hi imang tapouvin. Hiche hi ichonnau, custom culture, ahiloule khankho nunkho neite hijeh u chun, hiche hi ja dinga lomtah ahi. Achaten, apau ngailutna jal a hitanga, hibanga lomtah a kosana anei u chu ngailutna chungnung loi khat ahi. Hijeh chun tuni hi achaina ahijeh in, kei jong phat khat na chu part of family, ama insunga dinga hi sapte thusei kitho le one generation back, kum 25 val ache tan, 1995 a pat na chu 2000 chan gei chu hilai a hi ama in a hi kana chen ahin. Ama golden age, abol thei laitah, ahat laitah, kum 50 aval bep tah ahi. Ken vang kum 40 kapha hih laijin. Chulaitah chu Kaithenman ho hin asei u chu Pu Seilet ahung e, Khaimang in anung ahin jui je, ati jiuvin. Kingailu tah, oija maimai seh chu kahipon. Ama in a chu ka family puma eichensah a, kum 6 na katoh khom lhon ahi. Pathen lungset in kisei phat nai potin keiho phat chu golden period in kala in, chapang jong kahouvin, kalutna chun boarding chapang chu 35 apha in, kahin bol lhon le, kum 6 tobang kahin toh chun, 211 kapha uve. Akum kum a chun kakhang uvin. Hiche phat laitah chu ama nungjui khat kahi jeh a chu tuni hi ama chung thu kiseina dinga a last rite, ahilouleh righteous ceremony hi jeh a chu kei jong ama phatna ho le ama gunchuna ho physically witness bol khat chu kahi jeh a chu kaseidoh nom ahi. Adeh in chapa thum kanei in, kachapa thum a hi laiya hi ama in a peng ahi. Hijeh chun tunin kachapa min in pon khat kasangin, kachapa thum lah chun aneo pen pa hi ama min kalosah lhon a deitah a Letvanglen asah ahi. Hijeh chun tunin ama jal in pon khat jong kasangin, tengle hiche kaum sung lhon a chu ama gunchuna le tengle athi ni a pat chun aphatna in sei in sei jeng uvin. Iseina lah uva chun akihap be aumpoi, kei jong a witness khat kahi jeh a chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tuni hin kaseidoh nom chu, naote ho, Lalboi ahin, Boikho ahin, tengle a u te numei ho ahin, Mamang ahin. Tu dinmun a hi vetna le, anu apa sanga lekhasim lama aching thei, athem sang ngen ahi tauvin. Sonlel ding chu aumpoi. Hijeh chun, kamasanga seipan asei hile, nanu napa footstep, kholhahna, keng kholhahna hi phatah a jui ding chu akhoh pen tah ahi. Hijeh chun, kihil ding, ahilouleh sinmo thei ding na umpouvin, nu sang pa sanga lekha them cheh, tengle service bol loi, abol lou jong, thepna sang nei nahi jeh uvin. Nanu napa um ta hijongle, amani kipana a chu hinkho lolhing nahi diu chu temna kanei e. Hijeh chun tunia kachapa min a chu pon khat kaga san le, achuteng le, ama longvui doh nikho a pat a chu kavetna hile, HM Higher Secondary aman na phu til laiya senior teacher ti di tan tin, keiho phatna oija ho thalheng dan koima dingdoh tuchan geiya chu kamu lou jeh a chu, kei le kei amaho thalheng jong kahin, tengle ka family a dinga hi, hiche insung hi kasuhmil theilou family ahi. Tengle kachapa, atupa Letvanglen jal a chu kahung dindoh a chomkhat kaga houlim ahi, seikhel um le kingaidam te kakipah e. Kei chomcha hung houlim ing kating. Amasapen ten tabang phat pha eipeh a Pathen kathangvah in. Ni masa nia ikoidoh u Pu Seikholet, ama hi Gideon International Kangpokpi Camp a hi President ahi. Kei hi Secretary kahi. Nikhat nia long nia chu houlim ding chu phat akinon, phat akichin jeh a chu, ama toh kimanchah dan ahi. Chang khat chang ni kasei nom u ahi. Hichu tuni kin chai ni bol ni uva hi. Ichan geiya aman pan ala a ahilouleh keiho jong ichan geiya ilamkai ham ti chu, kaseidoh lou ahile, ama lhamong pon ti kati a chu phat chomcha la di kati hin. Seisao pong kati, phat jong kino tan. Kei Gideon International kapan na hi naicha bou hin lai jin. Ipi ham jong ti helou khop ma hi lut kahi in. Ahinla, kaga lut nia pat na chu Pa Seikholet hi ama hi President hi jeh chun ama hin eilamkai uvin. Anatoh ho hi kave in hile, ama hi alunglut dan chu, Pathen angailut dan, Pathen akhohsah dan, hichu hi kamu in. Eijong chun, ipi bol ham ti helou khop ma kalut chu, ama nung kijui a, hita chu, nangin nakitong khom uva ahin. Ama hi apontho dan chu, kum 2 sunga hi ama hi adamlou akihet nung hitan. 2023 kum a chun, houbung visit kabol u chu houbung nga ahin. 22 le 23 kum a chun Bible kahopdoh u ahi. 4000 aval e atin. Ahinle 2023-24 a hung dammo a pat a hi, ama hi lhasam dam kiti ahin, ahinla ama hi adamlou sunga chun houin chot jong aha khohsah in, 2023-24 sunga chu houbung chot u hi houbung 15 lang ahi. Chunga Bible kahopdoh jong hi 3000 vel mama chu kahopdoh kit uvin. Hiche tailouva chu kumseh hile keiho hin APE ti, Annual Pastor Event, Annual Pastor Appreciation Event kati uvin. Pastor ho, Pathen thua kimangcha ho hi seiphatna le tilkhouna phat jong kamang jiuvin. Kumseh hile, area area in. Kum masa chun Kangpokpi a kana mang uvin. Aban kit in Tikhulin a kamang uvin. Nikum kum masa chun, nikum chu hin, lai Anugraha Baptist Church, Kalapar hin kamang uvin. Tukum a chun, December joh chu hin tin, Motbung Baptist Church a kamang kit uvin. Alhang alhang a pastor ho hi pachatna hilou tilkhouna kabolpi jiuvin. Gideon hi ipi ham ti chu aman atohna hi chun chang khat chang ni kasei nom in. Gideon International kiti hi vannoi leiset a natong ho, ahilouleh business bol ho, kiloikhomna Pathen natohna u ahin. Aman tupi pen chu ipi ham tile, pastor ho bang ahilouleh, hounacha ho bang, missionary ho banga, phat pe jou louva, Pathen natoh nom, phat nei theilou, hijeh a chu amaho hin Pathen a ipi a pan kala thei diu ham ti akigel nauva chu mi thum, pasal thum hin ahin patdoh, kiloikhomna khat ahin. Hiche aboipi pen tah chu, ahilou tohpi pen tah chu hile, Bible, Gospel hi Pathen thu hi lhangsapna dinga hi Bible ho free a mi kihom ji ahi. Hiti sum le pai ho hoiya kona kila ham ti ahile, a member, Gideon International member hi vannoi leiset a 127,000 vel um tan. Gam 200 val a um ahi. Chule pao jong hi, Bible hi pao 200 val a kile in. Hiche ho hi Bible ho hi kihom ji a, sum le pai member hon katoh ho hi sum le pai hi kipul kibol khom a hiche a Bible kitatna. Bible pocket dictionary, pocket Bible ho, dictionary size ho tip hen lang, chule alen tip hen lang jongle. Hitia chu jail lah hen lang, chule hospital lah hen lang, ahilouleh sepai lah hen lang, ahilou bazar lah a, Pathen helou lai hon Pathen thu het diu tina Pathen thu lhangsapna hita Bible kihom ji ahi. Ajeh chu ipi ham tile, eihon houbung lhachatna toh tiu hi, pastor hon houin sunga Pathen thu ahesa ho ahilouvin, ahilouleh missionary hon jong mun chom chom a chen Pathen thu ahilouvin, houin sunga tamjo church ahilouleh, hoilai outreach program dunga Pathen thu lhangsap nge hin. Ahinla, phat jong nei theilou, Pathen thu ja khalou ho chu, Pathen ho koma Pathen thu kilhangsap dem ti hi ngaikon jal a chu, phat ong kom dunga Bible asim uva, Pathen thu en thei diu ti a chu, Bible hi free a kipe a amahon, ong kom, phat ong kom adamlou pet ham, doctor ama lupna ham ahilouleh, sepai a duty pon ham, hoilam khat na phat ong a Pathen thu asim a, Pathen thu khetdoh thei ding ti ahi, Bible kihom ahi. Kapan tile chun kei jong hin kalung adong in, ahi chu Bible kihopna hi, kol le vai ho ding chun Bible hi ipi ham tilou ahin. In, puna tah a kipe chu amahon, in lhun teng le dustbin sena nei mai thei u. Hilou lou hoilam na pai mai thei u ahi. Bible 1000 kihopna chu, khatcha jong sim lheh la jong Bible sim thei ding. Ahinla, chon lunghanna kinei jin. Ahinla thusim ho ivet na ahile, Pathen Bible kihop ma kona Pathen thu hin kimudoh tamtah um in, thusim hi kimu teng le kitilna kinei jin. Hijeh chun Pastor Khulen in asei pen chu ipi ham ti ahile, eiho hin service bol jong hiuvin, la Pathen natohna phat nei pouvin. Hiche beh a Pathen na itoh lou le, hoiya natoh ding ham ati. Hichun kei jong eitilkhou vin, hichun kasei bang in. Kapan tila chu imacha khelou vanga chu, ama toh kivop ma kona, eitilkhou a kona hi. Kei jong hi government natong kahin. Phat danga missionary ho banga, ahilou le, pastor ho banga, houin a thusei them a, thusei a, mi pengthah sah a, Pathen lhagao sochatna pe thei, hilou seidoh thei jong kahi pon. Ahinla, kabol thei pen chu, Bible khat beh kahop ma kona, hiche sum le pai katoh khom ma kona, Bible kita, Bible ho a kona Pathen thu hi khat ni beh het thei ahile, Pathen a dinga kapan na ham ti chu kana gel jeh a, anung hoitah a kana jui. Hichun, ama jong pa lentah ana le in hin. Pastor Khulen hi anung kajui jou mong mong pon. Adamlou vang kajo lou uve, kasei bang a chun. Adamlou sunga, masanga adam pet na church 50 bep kachot jou chu. Adamlou sunga hi church 15 visit kabol jou. Bible jong tamjo kahop uve. Ahinle, houin sunga thu asei jeh a chu, kiche khom ji hin khatvei vei le loi ho jong thumun eipe jiuvin tin. Seimo seithei jongle kisei dam kati jiuvin. Aman thupi chu tilah lah jeng ahi. Ahinla thupi ahin sei teng le, athupi chu, na lallukhuh a asi chong nam tem, ti bou asei jeng. Kahin hi toh kasuh na hin, kathi hi hamphatna e ti hi. Ithi teng le hiche lallukhuh chu isan diu ahi. Ithi masang uva hi, lallukhuh isanna thei ding uva, mihem tamtah adih lama heidoh ho chu ihina thei ding uva, tuna kigot diu ahi. Hichun, na lallukhuh a asi chu nan dem. Pathen nauna hin, lallukhuh chinga la hin hoipen nang nasang dem. Natoh dungjuiya nasan ding ahi, ken jong kasan ding ahi. Hijeh chun nu le pa te, gol le pai te ho, tun lhan kingaito ute. Lallukhuh a asi chung ding ham. Khatvei nivei thumvei kan ngai a chun kei jong hin, thu dang sei ding ahet lou ham ti lungthim a ma chom jeng hina chun a. Ahinla, khonunga kagel gel a chu ipi ham ti ahile, ama hi phat hom tho dan, adamlou jeh a, ama kahinkho sot lou ding ti kahet tan. Hiche a hi, lhagao mangthai ding ho apohnat dan chu, na lallukhuh a asi chung nan dem ti pa, hoitah a manchah a thu sei a, na lallukhuh a asi chung dingin Pathen akipen ti pa hi ama hin athupi pen tah hi a chu, thupi mangcha a, athi gei a sei. Hiche kihou nang kajui uvin. Ahile, 2023 kum a hin, kei hi Chalva ho kahin. Kangpokpi a kona khu pung 3 journey hin, lampi nop lou nahet diu nai ti road chu. Ahile, Tunthang, tuma kiteng le Chalva hung kai chi diu ahi, ati. Kei chu kalungdong ahi. Ajeh chu phai a kona thusei kakou diu. Thusei ding pa phai a kona hung ding. Ama Kethemana a kona hung ding, kei Kangpokpi a kona hung ding. Chalva chu pung 3 journey, lampi se kit lai se na. Jingkah pung 7 hung kai kadel diu. Hepa, chuti ahile, kei jong in kinei a, ima che vai gei ta ai diu ham kati le. Helou ding, jingkah matah a ithi che diu ahi ati. Ahile phai a ho chu pung 3 a tho. Kangpokpi ho kong chu pung 4 a itho. Pung 4 makhai kakipat u. Chalva chu pung 7 del a hon kakai uva. Hung kile kei lou ahi. Chan gei a chu ama hi, ipi ham, alung a jo chu abol jing ahi. Chan gei a chu, kisupel phat ho jong kimangkhel khan titi a chu ama hi. Phat tah a ipi ham, program ho set bol ji ama hi, atehpen ahilou dammo hi vang a chu, pung 4 a tho a, mi in sukhang ji. Chan gei a chu Pathen na a kipe ahi. Hichun, jani vel a, June 20, 19, 20, 21 a chu, convention um ahin, Kohima a ho. Keiho a kona jong Thanglun toh Thangpao kache hon in. Ache ding kona Dimapur a kijon um ahin, message in thot in. Tunthang kei le kahung thei lou ding ahin, nang lamkai jen lang, eiho Kangpokpi camp a kona mi li beh, kache, mi thum beh anche tei tei ngai ahin ti. Kei jong kahung thei lou kahung ding, tina lai ahin. Chan gei a chu, athi masang hapta khat ti ahin na. Chan gei a chu, hiche program ho pan ding tina lai ahin. Hichan gei a chu Pathen thu khohsah a kipedoh mi khat ahi. Tuna kaga gel a ahile, ama eidalhau hi. Anunga ho hin hichan gei a, ama bol bang kan bol doh jou ding nam ti kalung avil, kalung aboi jin. 2024 a kum a chun, ama hin adammo het phat hin, kei President Haitang kati, katin, Anugrah Baptist Church a meeting kanei nau a chu, election eibolpiu a, ama resign kibol a tan. Ahile ken kalungthim a chu, hichan gei a lamkai Pathen na kipe um a iti, adam sunga pan lou a thei tham katin. Hia chu Delhi kabol uva. Damna nei tele, ama kom le kisei hen lang le. Epa nathi gei napan ding kiti hen lang le, ama hin gel khel in tin. Adam sot lou dinga, ingaito hung tin ti a chu, kathip be ahin. Thipi nante katin kei chun a presidentship pa chu. Hiche a chu, lamkai kaheng lou a ama hi, athi gei a chu president katuh sah u ahin. Tua hi ama hin, eidalhau tan. Anungjui ho chan hin, lamkai kakihen uva, ama nung kanjui diu ahin. Ahinla chan kasei bang chun. Keiho hi, alhasam ngen kahiuvin, kipedoh nang lhasam kahiuvin, chule het nang lhasam kahiuvin. Ama hi leadership hi, anei dan chu. Ilhang sunga pastor sese houbung jouse a hi, khatvei chu tumasang jeh ma chun, in thot in secretary kahi jeh chun. Tunthang chon number hi contact number in kikoi in atin. Lekha khat na in pen, kakapdoh a ka phone a kakoi in, tua in kakoi jin. Pastor lhang a pastor sese phone number koi soh kei. Hichun church visit ahi jeng teng aman phone bol a, request bol a, tama mang kin kanei nom in hon kai khom te ti ho asei ji a, chuteng chule. Aman agon chai teng le keiho hi program an tahdoh a, in thot uva, anung kijui jiu bou hin. A secretary hi na bol ding imacha umlou hin, aman boncha handle bol jiu hin. One man army hin. Hia chan gei a, Pathen na kipe a natong khat hi jeh chun. Keihon jong miss kabol mong mong uvin. Tua hi, keihon jong asei ji bei a, ama nung huh ding dan hi hahsa sa kahiuvin hijongle. Pathen in eiumpi uvin tin, Gideon International jong, ama um thei jongle, lhasam le hila, kanatoh kajom jing thei ding, keihon jong taona nei geldoh jing uvin lang. Member jong hi, alhom cheh, kalhom cheh uvin, hichun kalung, secretary na in kong kalung boi jin hijongle. Athanom tamtah jong um ding hin, chong, gollhang khangthah thanom um jongle, ama hung pang be be uvin tin. Phat cheh a kitoh ding thei diuvin. Tunia hi mipite tangni ga kom tia chu. Tunia ama ka hom thou nau, chule ka toh nau, chomcha khat na kan sei in tin. Seilhing lel tamtam ti jong le chan chei tang. Ka kipah e. Amen. Palong chen a chun kham kit tau hitin, lha lang jong ngai tan. Tuhin program aban jal hitin, maicham pi dona, Tulu je the miu nun ama hen ni chai chai le, tuni a kin thim uva, pi ding uva, pastor pan ama phat hen kila pai pai dingin, amani ka pe doh tan e. Tun, Nilun te thim in, maicham pi dona, ama phat hen kila pai pai dingin. Insung mite ngailu le kapa ngailu a hung kikhom ho jouse nabonchauva chunga naphat mantam tah um hen lah doh uvin, chule Pathen damtheina eipeh uva kapa kinchaina iman thei jeh uvin Pathen le nangho jouse chunga masang kipa thu kahin sei ahi. Kapa chunga kipa thu sei ding tile, hoilai patna, hoilai chai ding ham jo ti. Nikho a iche jongle, ichena a, eisanga ngailu le eisanga ana lunghel ngen jong, ana hi ji le, imithi suhdoh ji ta. Kapa aumpoi ti kahet na hi kalungchom kha kagigel ding. Ahile kalungthim a Bible chang hung kilang chu tuni hin simdoh in kati. Alung aum ni simdoh thei. Isaiah bung 40, chang 31. Amavang Pakai ngah jing ho chu athao semtha uvin tin, muvanlai bangin alhan leng tou uvin tin, thachol louva lhai tou uvin, thadah louhel a kijot ding ahiuve. Kapa houpi thei hijongle, a imu tabang, alungdam sa chuna, alim kave ji tengle hiche Bible hi Pathen angailutna le Pathen thu agelkhoh dan ho hi ama athi kon geiya, ahaina hu abei geiya, ama ngah jinga um hi jin. Muvanlai bang leng tou in ti kati. Nei ngaidam uvin lang tuni kahung dingdohna hi maicham. Kapa kinchaina le insung mi le dinga lhamonna taona nei man pen diuva maicham kahin koi. Tengle langa khu kapi le ka u te ho mi jan khat in jong maicham eihin pe paipai in jong chu kahin koi tha ding ahi. Atengle sagoi khat le pastor pa dinga sa neo khat kahin pe ding ahi. Chu kahin pe chai tengle keima kha chan chu tan te kipah e. Ken jong phat chomcha hin lang katin, insung mite hon tuni kin program han gon lo ho chu, program a chun imu tauvin, insung mite in Pu Seilet kinchaina le amaho kilhamonna dinga kin tohgon ahin nei u ahi ti chu iheuvin, kilhamonna dingin amahon thu jong asei uvin, thil jong abol uvin, chu jouse hi kibol hen lang le kilungmon chom inte ti jong chu agel u ahin, chuteng le u le nao koukhom uva hitabanga hi maicham kisem hen lang, Pathen anga taona kimang hen lang hile, lungmonna, lhamonna kinei chom inte ti agel jeh uva ikoukhom u chu ahin, taona iman diu ahin, taona iman masang uvin chomcha houlimna hin nei inge katin. Kei jong kasei nom tamtah um ahin, hin la chom gam tang katin. Pate pute ho hung houlimna ho chu aban ban hin ngan seng katin. Tahbang ngon a iga ngaito ahile, hiche insunga dinga hi khang khat kichaina chu ahitai in, minu mipa a hinkho abei tan, tua hi chate khang, sopipa Lalboi khang ahilou le achate khang hung kipan ding chu ahitai in. Inu ipa nei dalhah ding hi nom pon tin, thomhaona jong um intin, kingaisetna jong um intin, ahivangin tunin insung mite ho, sopite ho katem nomna chu, i Bible ivet na ahile, Joseph hinkho thusim isim jiuvin, adang dang hinkho thusim isim jiuvin, Joseph jong ga ngaito uvin lang, ama jong anu apan ana dalhai ti thei ahi. Aneo laijin anun ana thisan tan Joseph chu iheuvin, Benjamin ahung pengin ahile, hitichun ana thilo tan. Apa toh hung kikhou khou uvin, apa toh kingailu tah, apan alungset dan dan hung iheuvin, sangkhol chol asempeh in, hitichun a-it lheh jengin ajeh chu ipi ham itile, angailut tah Rachel in ahin cha ahi jeh in, ngailutna neitah in abol in, ahivangin mang anei ho jeh in aute asopite hon ana muse tauvin, achom lam lam in hin sei leu hen. Hitichun asopiten ajoh mang uvin, Ishmael miten ana kichoh uvin, mi gam mi mol Egypt gam a Potiphar insunga sohna ana tongin, kaga ngaito ahile, anun jong ana dalhah, apa toh jong kikhen, asopipa angailut tah penkhompi toh jong kikhen, tengle aute ho jouse toh jong kikhen, mi gam mi mol a hinkho mang kit, changlhatna hinkho man, hichea jong chu kichai kit lou laiya chu jail sunga jong um kit thusim chu hen u ahi. Lungin ngaito henlang, gel henlang, o kate, kei dinga hi Pathen jong aumpoi ati ding ahi. Pathen umna ahile tobanga hi kei eigenthei sah ding ham ati ding ahi. Ahivangin aman hicheho jouse chu ana thoh in, apanpi ding jong aumpon, akithopi ding jong aumpon. Jail sunga umin, mi gam mi mol a uma jail sunga hinkho mang, asopipa jong geldoh intin, apa jong geldoh intin, anu jong geldoh, he nu he pa, nangni ana um lhon le chun hitobanga hi ken genthei kathoh lou ding ahi ti jong asei kom um inte kati ahi. Ahilouleh asopite chunga lainatna kom jong tamtah pi um dingin kagel in ahi. Tun koima eikithopi ding aum tapon, jail sunga hinkho kamang tai tin tin, kilhaset lheh inte kati ahi. Kaseidoh nom chu, insung mite ho, nu le pa nadalhah u tan, thomhao hinkho naman diu, chuteng le kingaisetna hinkho naman diu. O kate, i ati le tobanga hinkho genthei tah kaman tam nati diu ahi. Ahivanga Joseph in jong hitobanga hi ana thoh khah sa ahi ti, tunin insung mite hon gel uvin lang, ngaito uvin lang. Joseph in Pathen abel chu kati ahi. Pathen abel a, Pathen jail sung jenga jong, ahilou soh a hinkho man jenga jong, Pathen sumil le hel a, kitah tah hinkho man ahile, Pathen in lampi pi agonpeh a, kihinsona pha apeh a, lampi pha apuija, chuteng mi loupi asoh chu kaga seidoh nom ahi. Tunin sopite ho jong katemin, genthei thoh utin, nu ipan eidalha jongleu, Pathen in eidalha pouve ti chu ahi. Lungmonna dingin thil dang tamtah pi bol jongleu, Pathen apan lou ahile lungmonna tahbeh jong chu um deh kit poi. Hichun nahinkho a Pathen loupi sah uvin lang, Pathen bel uvin, hichea chu Pathen in lungmonna jong hin sunglhan tin, kipana jong hin sunglhan tin, chuteng le lam chom chom a phattheibohna jong ahin sunlhah peh diu ahi ti chu kaga seidoh nom chu ahi. Hintin achaina dingin jong First King bung 2 lam chu ivet na ahile, David in Solomon alhahna hi, ipau inu uvin eilhah nauva jong iga gel diuva kadeisah ahin, hitin aseiyin, keima leiset a kona chemang ding koncha kahitai. Nangma hung thahat in lang, pasal umchan mong mong a nahung um ding ahi. Chule Pakai na Pathen in thu naseipeh chan chu nit jing jeng in lang, ama lamlhah jeng juiyin. Chuti hen hile, natohna chana khangtouvin natin, nakiheina lam lama naphattou thei ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin, hiche hi insung mite ho adeh a, pa hin khel ding, Lalboi, sopipa Lalboi nahung hitan, chuteng nu hin khel a hung pang ding, sopinu Thethem nahung hitan, nangnin insung hin vaihom ding nei lhon tan, katem nomna chu, hiche laiya David in achapa availhahna hi nageldoh lhon ding katem ahi. Pasal phatah bangin hung um in lang, Pathen lampi hin jon in ati pa hi, nangnin jong nasuhmil lhon lou ding katem in ahi. Pa dam lai chun insung itobang nana hi uvam, kingailu kilungset tah in hinkho nana mang uve. Tua hi, Lhamonna lungmonna nei diu jong chu khat ahitan, imaban diu kaseidoh nom ahin. Imaban hinkho diu hi, apa anu dam lai chun hitin aum uvin, kingailu tah in aum uvin, tun Lalboi khang hung hi phat in hiti hin insung jong kilungto thei louvin hinkho mang tauve ti di kajahda ahi, kanop lou ahi. Hia chu Pathen ging utin nangnin vine hin hom sung lhona jong hi, sopi u le nao kingailutna, kilungsetna jong napunsah lhona, chuteng le Pathen hetna, ipau chu ahin sei tauvin, atahbeh ngona chu, bol bol dinga bol um jouse chu, amakko a um jouse chu, ahinkho um sunga chu nabol chai ahi. Khatvei chu achaina lang chun maicham khat asemin, He pa, ipi maicham hitam kati ahile, kin kalunga kagel jouse hi kachai ahitai, jia maicham sem hite ti chu. Kidang kasa ahi. Kin in lut hihen lang, ahiloule ipi ham, Upa Boi teni lolhinna ho loppehna ding hihen lang, ahiloule adang dang ipi ipi bol dinga alom ho jouse abolpi, abol chai a. Chuteng le ama jong chu insung miten jong, in jong ahin seitan, Lalboi te hon, in uchan jong akipapi uva, thilpha amu te ho chunga akipapi uva, pachatna pe uva, chuteng le apa lhahna jong kin abol ahitan. Ijakai chu kin chu nachai gam u ahitan. Ahile aman jong, hiche lai insung seh seh hilouva, hitia chu asopi unao kin chungchang jongle bol dinga agel jouse abol chai phat na chu khatvei lhacha ho eikou uva, ipi bol diu tam, ipi maicham tam ti ahile, tua kasei chu ahin sei. Ijakai hi bol dinga kalunga kagel jouse kabol chai tan, kipana maicham sem ute ti kit ahi. Hichan gei chu Pakai anga maicham sem nom mi ahin, chuteng le Pakai a dinga natong ahiloule Pathen thu seina kal ana sona bol thei chan ana bol ahin, chuteng le aphatna ho tamtah pi sei tauve. Hiche jouse hi eihon iboldoh jou diu nam ti hi lunga nagel uva, Pathen toh kapankhom louvang kaboldoh jou ding ahi ti nagel uva, namalam hinkho hi maicham jong sutang hih uvin, Pathen kin bol jong sutang go hih uvin, kingailut jong sutang go hih uvin, kihepitona jong sutang go hih uvin, pi le pu, tu le cha kikah a kingailutna ho jong sutang go hih uvin. Pathen in adam nalai te cheng phattheina boh uvin tin, namalam hinkho a hi, nu le pa dam lai sanga insung jong hi, hitia chu ale ni a, ipi ham phattheibohna hung kiledoh a, aminthanna ale ni a jong, hitia chu hung minthang jo kit na, imopohna te ho, tohna te ho jong, Pathen phattheibohna thah hung chang kit na, thing kiphuh lou a, adon thah hung kisep kit na, abah tam jo cheh a hung kisep bangin, Pathen in insung hi hin vil tahen ti hi achomlam tah kahung houlim nei tan tin, Pathen henga taokhomna manpi ute. Anu apan adalhah uva, hitia chu chate hung kivaihom pan ding ahitah jeh uvin, Pathen henga taokhomna manpi utin, ibonchang kei itaonau keiman achaina hin seiming katin, maicham lhandohna kahin nei tha ding tante. Boncha kei in taona mang taute. O Pakai, loupi pen, hingjing kapao ngaitah ka Pathen. Nangma lungset malsomna le nangma mi khotona, nachate nangin neichan uva. Tuni nikho loupi nangin neipi uva Pa. Hilai muna u le nao, nu le pa, pi le pu te kahung kikhop khompi uva Pakai. Kangailut tah u kapu kapa, kasopi teni khang hi nangma ginna le jana adimsetna, pa damlai nu damlai sanga jong inchen khosah jong khangtou jo a, chuteng le ipi lampi, ipi lampi hijongle nangma phattheibohna ajat nia chang jo thei diuvin nangin phatthei hin boh din kataovin ahi. Ahinkho uva nangma toh kilhon khom ahi thei uva, chuteng le nangma lungdei boldohna hi kisalel ahi thei chehna diuvin nahenga kahung tao kit in ahi. Tunia Pakai, maicham hung kilui hi, ipi dia hung kilui ham nangin nahe. Keiho gel nakhel lama nangin phatthei neiboh peh diuvin nacha nakhut thenga kahin lhang jon ahi. Loupina choina thangvahna nangma kapeh uva, nahenga insung mite lhamon lungmon theina ding le malam hinkho dinga kataopeh nate ho hi eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao khom u ahi. Amen. Henge chan chu kei phat na tante. Masapen in, tuni program ibol doh theinau hi, Kai a bou hin amasapen a lopina Pathen chang tahen, ni channa in tuni kina dinga ngailut tah a, ani kouna a eisanpi uva, houbunga pastor pa ahin, Kimthengpu a eipanpi u, Reverend Lamkhoset Chongloi ahin, chuteng le program sunga hung min chong jouse, nangho jal a tuni a hi, kin ho hi kibol lha thei ahin, amin cheh in phai hih jongle, program a hung pang abul a pat na chaina chan gei a hung dingdoh ho, nachung cheh uva hin sumi thalheng in kipa thu kahin seiyin, chuteng le tuni a, kapa ngailut jal a, kouna, gei sang ta jongle, apehpeh na hitia chu, nangho, kapi kapu te ho, chuteng le kanu kapa te, ka u kanao te ho jouse, hitia chu mang kan kata a, hitia chu kin kan gol nauva, nangho jong, ngailutna neitah a nei hung lhatpi uva, kapa ngailutna vanga tuni, kin chai ni lolhing tah a, hitia nei hung lhahpi jiuvin nachung cheh uvin, kakipanau insunga kona kahin phongdoh in ahi. Tuni a program a hung min chong lou ho jong, kahin min pha nom in, akhatna a, Pu Seilunthang ahin, nang jong insung mi banga nahung, insung mi banga hitia chu ngailutna nei puma, insunga nahung kilah a, hahsat ni hen lang, nom ni hen lang kipah ni. Kapa Lamthang jong hin, kapa ngailut tah nahi in, kapa golpha tah nahi in. Adang dang ho jong, nahoulim lou vang hitia chu, kapa ngailut na nanei soh kei hin, chuteng le, kapa achaina pen gei a, anatohna Gideon International ho chunga jong, avel hin kipa thu kahin seiyin, kapa nangailu uvin, lhahsamna nahe soh kei uvin. Kum tamtah nahin jui uvin, adamlou chunga jong hitia chu alhahsamna he pumpum in najui uvin, nachung cheh uvin insung mi thalheng in kakipana kahin phongdoh ahi. Chuteng le insunga kona kasei nom chu hile, kapan Gideon angailu in, Gideon in akipeh in, Bible koina aboi e tilouvin, kiphalam lou hel in, nadei jat chan chan, hilai muna nakoi ding jong kahin ti in ahi. Chuteng le, Sir Khaimang hin, kanu le kapan sum nei a, school nabol hipon. Nang nei hin, chuteng le naloi chanpi ho ahin, hitia chun namsung ngailu le chapang hinkho sepna dingin tha nana je khom uvin. Kapa athi nungin jong, kapa ngailutna nachang nalai uvin. Nang le naloi chan khompi ho jouse, akipatna pat tuni geiya eipanpi ho, oja ho chunga jong namin cheh phai jongleng, chung cheh uvin, kakipana insunga kona kahin phong e. Achaina pen in, Pastor pan ngailut thusim aseijin, insunga dinga kitilkhouna thusim tamtah tah neimop uvin, pa thi jongle maicham lhasoh lou ding, insung kingailutna lhasoh lou ding, sopi kingailutna lhasoh lou ding, maicham sep jing ding, thilpha bol ding, chuteng le achaina a thingbah banga tia chu, abah tamtah a, nouthah a, kehdoh kitna dinga lungmonna thu a neihilnau, Bible chang sim puma hitia, insung mite neivailhahnau, nachungin kakipah uve, chu achaina kasei hin, tuni a hi, kin kibolna a, eikithopi jouse, Katu le kabeh ho ahin, keiho insunga tu le beh ahin, kaboikhote tu le beh ahin, online eisudippi a, chapang ho, neo neo eibolpi a, chapang ho, chuteng le, hoilai hoilai jongle, hiche, kapa kin lolhinna dinga eikithopi ho jouse, namin phai hijongleu, naboncha chung uva kakipana insunga kona kahin phongin, achaina a, avelin nangho, kanu kapa kapi kapute ho, nangho um hihleu chun, hitobang kin hi lolhing lou ding ahi ti chu, avela kahin sei ahin, naphat manlu tah neipehna chung uva insung miten avel avelin, kipa thu kahin sei e, kasei hi ding lel, kasei kit um a le, nute, pate, pute, ute hon nei ngaidam uvin, kahoulimna chan chu tante, kakipah e. Amen. Tun achaina dingin, phat chaina le an nehna dinga taona hi Pa Manglen Gangte tucha ama phat piu tin, che kum phat nang hitai. Kichai chai le, koimacha vahcheh louva, an le tui hung kisem ho hi tui le mo le, kam khat cheh ineh uva, inlang jot cheh ding uvin Pakai mina temna kahin nei e, kakipah e. Hello. Achaina chanpha, jona chanpha eipeuva Pathen thangvah cheh utin. Amasang, iga tao masang uvin, iga neh di dan hi themcha khat. Langa hin, cha masapen a hin, Pastor ho le cha ho sisen chilai room masapen hi jon cheh utin. Aban le, VIP pate ho chun aban room pa khu jon cheh utin. Teng le, mipi hon chilai muna hi ikilah diu, ithei dan dan uva ineh diu hinte ti chu kaga hetsah hin tin, lhasam pen tah le, nehna diuvin keiman taona hin mang e. Kakipah uve Pakai, nachate nadinga niden khat jong nalunglhaina kimangcha jou hih jongleu.